Senapati the local police officer khaktamak thamgadabani SDSA pawasi pandam pawse dagi loukhre Hauzik oiragliba phibam asida Senapati district ki miyamna Naga police officer amatada thazaba lairaktrabana athuba matamda hauzik lairiba Naga police officer sing asigi mahut local police officer na mahut sinbinaba Senapati District Student Association SDSA na Home Department ta taksilakle SDSA na thadorok pachero lamada Manipur da hauzik oiragliba phibam asida Senapati district ki miyamna district asida mathau tawdunu lakliba Naga police officer sing asida thazaba laitre maram asina district asida local police officer khaktamak mathau tawhanbiyo haina Home Department ki pungning sing silakle hauzik district asida mathau tawriba Naga police officer sing Purul police station ge Jirian mang Naulak Tungjoy police station ki Johnson Sontak Faibung police station ge Lumintang Wifi Senapati police station ge Negaulen Kipgen Jukon police station ge Lalun S Gangte Senapati headquarter gi SDPO B Lunthang Wifi amasung additional SP Law and Order Tangkhoson Haukip hairiba singasi athuba matamda transfer tawraga local police officer oina thambiyo haire Naga CSO singna tongan warep sing louduna leingakta numit humnigi matam thakhre pawasi pandam pawse dagi loukhre Imphal East District ki yangang pokpida tha asigi taraga mathoida Kuki militant singna labukta nongmei kapsinduna Naga furup ki miyoy ama sogan khiba thogdoka mari lainana Tangkhul Naga CSO singi luchingba singi apunba mifam amanna tonganba warep sing louduna leingakna numit humnigi manungda warep sing asibu thabak to onthongnaba matam thakhre Tangkhul Naga Foothills Organization TNFO na thadorokpa chero lamada Tangkhul CSO singi luchingba singi oiba mifam aduna tha asigi taraga mathoida yangang pokpi ki santi khongbal amasung tuisi nanigi marakta New Kanan Village dagi kansok horam kauba miyoy amana mahaka loinana miyoy taraga loinana lau suduna lairingai nongmei kapsinduna asogapan nangan khibai base miyoy bagi wakhal siendaba pangdaba amade Naga misam singbu atamna hanaba thoudang ni haina amatoina warep loukhre mifam aduna makhata na nongmei kapsilakhiba adu labuk aduga naknana singthakta leiba Kuki bunker dagi oibana loumi misambu hanaba honarakhiba adugi daita Kuki na pugadabani haina warep laubaga loinana nungthil pobopta security force anakpada laina asigumba thawong sathagiba simagna State Center Armed Forces singna miyamgi punsi ngak senbagi thabak lumna laudi haina takbanai maram asina mafam adudagi khudakta security force sing lauthokna basu warep laukhi haire laibak thiba thogdok adugi daita double engine leingak asina pubaga loinana thogdok aduda senaba sing khudakta fabaga loinana makhata na Naga loumi singna labukta thabak subada soy angam thogaloi haibagi thajaba pigadabani amadi nongmaina panduna sokhiba Tangkhul furup ki miyoy aduda matik chaba compensation pigadabani hainasu warep loukhre Tangkhul CSO singi mifamna loukiba mathaki warep sing asi ngasidagi numit humnigi manungda leingakna thabak to onthokadabani karigumba thabak to onthokdaba tarabade matung tarakpada thorokpa afafatagi daita leingakna puba hainasu warep loukhre haire Maheiroising na amuba best thettuna protest tawbiyo COCOMI students wing pawasi pandam pawse dagi loukhre Kuki narco terroristing na pikliba angang ahum amade nupi phajinba adu tekta kaidana thadoknaba demand tawbaga loinana state leingakna mating phudoktuna miyamgi punsi amade lanthum ngak senba ngamdabagi mayokta ngasi ayuki pung 10:30 dagi ayuki pung 10:30 fauba lamdam asida leiriba school khudingmaki Maheiroising na amuba best thettuna protest tawbinaba COCOMI students wingi maikedagi appeal tawrakle COCOMI students wingi media coordinator S Vidyanandana thadorokpa chero lamada Maheiroising na amuba best thettuna sangsingadaba protest asi school gi oja sing amade authority khudingmak nasu sawgatpiyu haire cherol sina hai misam miyamde attack tawbada halengba leitraba chin Kuki narco terroristing na haukhiba numit kharani asida jiribam gi tongan ba mafam singda leptana attack tawrakpa mitai gi yum kaya mai tharakpa amade misam miyam kaya hatpa tupa tawraklabasu leingak ama leiri haibagi mating phudoktuna chapchana thengnaba ngamdaba amade fajan khiba nupi angang singi langla langjel puthokpa ngamdaba laibak thibani haire